care sunt pëndiride alle 6.000 rasta e ilmë në zendë. Sygi sërseta ka kylma përast. Mis täidetud pardiga täidetud pard, sina selline oled, kui sa lennad, sa ei oska, ütles Karlsson. Pard aga vastas, mis Karlsson sa selline oled, kui sa ujuda ei oska, ja pasandas vette. No ma räägin nii nagu oli. Nad vaidlesid veel tükk aega, täidetud pardiga täidetud pard vees pasandades ja Karlsson õhus propelleriga läristades. Äkki muutus Alev Ström valvsaks. Ta märkas, et rohu sees varitseb kass. Täidetud kass. Hiirtega täidetud kass. Kodu hiirtega täidetud metskass. 27 kodu hiirega täidetud metskass. Kass mõtles, Karlsson on vaidlemisega ametis, kohe nabin ta kinni. Ja hiilis ametistel käppadel vaikselt tema poole. Ettevaatus, hüüdis Alev Ström. Ja Karlsson lendas kiiresti puu otsa. Alast. Täidetud pardiga täidetud part hakkas kassi peale loigu keskel pahaselt praeksuma. 27. Pane number lihtsalt peale siis. 2. Viimane oli täitsa lõpus. Viimane hiir. Jah. See on 27. Kirjuta kassi peale kahe. Pane üks, kaksid, üks ka. Mitte see ei ole siis niimoodi, et üks suur hiir. Vaid kaksid, üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üks, kümmeliks. 127. 27. Jah. Bro. Niimoodi kõik oli veel selline enam vähem. Okei, bro. Täidetud kass. Kass kõidis ümber puu ja mõtles. Et kas tasub nii kõrgele ronida, kuni ma üles ei juan, on Karlsson nii kui nii ära lennanud. Väga tark kass oli. Hiirtega täidetud kass. Kodu hiirtega täidetud metskass. Majas tuli välja minu vanaisa Ström ja ta oli väga pahane, et ma väravast välja olin läinud. Siin on ju kuulus kant, ütles vanaisa. Vaata, kui tuleb metsest Rootsi kunn. Aga vanaise mina, mina Alev Ström, ei pidanud vanaise sõnu millekski. Ja ma teatasin, et Alev Ström Rootsi kunni ei karda. Aga vanaise võttis Alev Strömil käes kinni, viis koju ja pari käed raudu. Meil on nagu preisi sõjakooli kasvatus. Vanaisi, nagu midagi ma tegin, vanaisa mani käed raudu kohe. Ükskord pani jalad ka raudu. Imet. Äkki ilmuski metsast välja Rootsi kunn. Täidetud hiirdega täidetud kass ronis kriminal puu otsa. Täidetud pardiga täidetud pard tormas prääksudes loigust välja. Thank you.
joonistasid Rootsi kunni, jah? Jah. Braa. Aga kuidas part ka ei pingutanud, Rootsi kunn jooksis ikka kiiremini, ta oli ju Rootsi meister. Eelmine aasta oli Rootsi meistriks olnud Rootsi kunn. Juba on Rootsi kunn täidutud pardil järel veel lähemal. Nüüd jõudis järele, nabis kinni ja neelaski täidutud pardi alla. See oli kole lugu, kole pilt oli see. Kuningal oli hästi suur soo. Nüüd avanes järgmine pilt. Ühe oksa peal istus hiirdega täidetud kass. Teise peal töötava mootoriga karsun. Kassist võimalikult kaugel. Saate aru, jah? Puu, karsun, kass. Aga Rootsi kunn käis ümber puu ja jõllitas neid aplete silmadega. Aga Lev, kes oli vanaisa pool, hendiku poti külge kinni seotud, nägi kõike pealt ja ei kohkunud sugugi. Ta vabastas end ahelatest, jooksis tuppa, tõi jämeda köie ja ronis kõrgele kivist aiale. Üks puuotstest okstest, mille all Rootsi kunn siiverdas, ulatus täpselt selle ajani. Alev haaras oksast kinni. Ja ronis meisterlikult puu otsa. Kes? Alev, mina. Minus käib jutt. Sa joonistad, sa ei saa aru, kellad sa joonistad.